Manolah dunsanak kasadonyo, di mano sajo barado, baik di lua atau di dalam. Ibarat pantun urang ko dunsanak, anak urang Koto Marapak, ka balai manjinjiang balam. Balam manjinjiang. Ya. Ibarat oto ka ilang kontak, tapaso diawek di nan kalam. Baa ka baitu? Lampu awak sadang mati. Karano awak, iyo, lampu sadang mati, bakarano-karano lah. Basabab bakarano, ndak usah lo karano ko disabuik kan. Tapaso awak babaliak ka nan lamo. Namonyo, namo cogok. Iya. Sasuai dengan namo cogok ko namonyo, kan tradisi tu lah. Jadi, kito puta lo lah dengan musik tradisi namonyo saluang. Yang mano saluang ko di zaman now, ndak bara urang nan tahu lai. Ya. Baa tu, Mak? Iyo tu karano awak ndak manyalahan sia-sia. Jadi, yo, untuak tukang anjuang layang-layang ko kini lah agak sulik, walaupun lah layang awak namo tabang, tapi tukang anjuang ko bapikia lo. Upah anjuangnyo tanyo-tanyo, kan iko masalahnyo. Bara upah anjuang, baru nyo namo anjuang layang. Karano dak ado nan maanjuang layang-layang, Mak, tapaso Mak basaluang surang. Dangalah. Ko saluang pilu. Pilu. Pilu judulnyo. Samo jo padi mah. Yo, padi. Padi bana. Itu salah satu lagu Ratok dari Pariaman. Karano dak banyak urang nan tahu lai, karano urang suko bajojiang. Jadi, walaupun urang Piaman bana, ndak lo tahu lagu ko, lagu Pariaman namonyo Ratok Piaman Lamo. Jadi, tadi Lagunyo Pilu, karano sasuai jo pantun urang, pilu tu bantuak itu. Salah satu pantunnyo, bara bana ka guru ari, namun bada di lauik juo. Bara bana ka rusuah ati, anang kada tu digawik juo. Ha, ikan kari tu. Ha, tapaso mak badendang surang. Iya. Karano urang mahibur ndak ado, urang tu mahibur diri surang. Iya. Ndak stres awak kan? Bilo-bilo lah ado. Ah, kambali kito ka Pariaman tu, nah, kan? Keinginan Mak ingin mambaritahu seluruh dunia, iya, apo untuk dunia persalongan. Nan tadi Piaman Lamo, kini awak bincang lo Piaman baliak, namonyo Indang Pariaman. Kalau ado wakatu panjang, nanti kito bincang lo nagari lain, contohnyo Agam, Solok, dan lain-lain. Kini kito bincang daerah Pariaman tu sekian banyak lagu, salah satu tadi namonyo Piaman Lamo, nan kaduo ko Indang Pariaman. Masih dari Pariaman. Yo, Indang Pariaman. Wah. Ah, jadi itu namonyo lagu Indang Pariaman. Kiro-kiro pantunnyo bantuak iko. Pariaman tadanga langang, batabuik mangkonyo rami. Tuan kanduang tadanga sanang, bawoklah tompang badan kami. Itu balaku pantun dahulu. Kini bia sanang urang ndak ka mau manompang awak, dah siang katonyo kan. Dunsanak awak se kayo dak mambawa kini dah. Kok urang lain nan sanang kan? Ha, jadi barajalah manyanang diri untuk, anu mah tu, untuk jan manyusahan urang lain. Tapi manyanangkan urang buliah. Tapi kok nampak urang sanang, jan manompang jo inyo. Ha, itu lah. Dulu balaku tu, nah kan? Tahun-tahun, ya, sabalun, istilahnyo, sabalun Masehi lah gitu kan. Jadi, kalau sanang urang surang, sasudah tu biasonyo urang lain nyo bawa sanang. Kini kalau sanang, sanang surang se. Ya, ya, ya. Ah, marasai, marasai surang se. Ya. Contoh kan tu. Marasai awak makan kalam, awak basalong kan, balilin se nyo. Tapi ati sanang. Ya. Penting hati sanang. Ah, tu. Ya kan? Bagi kiro. Iya tu. Jadi, untuk episode ko, sehingga iko pertemuan nak dulu. Ya. Ah, nanti kalau umur panjang, kita berjumpa lagi dengan lagu berbeda, melodi berbeda, kampung berbeda. Ya, selamat berjumpa. Assalamualaikum. Salam.